good morning, and good morning. Buenos días y buenos días. Now, look what the Apostle Paul says about the church. Ahora mira lo que el apóstol Pablo dice acerca de la iglesia. Remember, he's not talking about an institution that is meeting together in some building and calls itself church. Recuerda, él no está hablando de una institución que se reúne en algún edificio que se llama a sí misma iglesia. Now, that might be the church, but it might not be. Ahora, eso podría ser la iglesia, pero podría no serlo. Here's what he says. Esto es lo que dice en el versículo 17. Now, if someone desecrates, which means destroys God's inner sanctuary, God will then desecrate him. Ahora, si alguien profana lo que significa destruye el santuario interior de Dios, Dios lo profanará a él. So basically, if anybody thinks that he can destroy the church, he's going to be in trouble with God himself. Así que básicamente, si alguien piensa que puede destruir la iglesia, va a tener problemas con Dios mismo. And then he says, for God's inner sanctuary is holy, and that is exactly who you are. Y luego dice, porque el santuario interior de Dios es santo y eso es exactamente lo que tú eres. Now, guys, I don't think we fully understood what this here means. Ahora, amigos, no creo que entendamos completamente lo que esto significa. If we work against the people that make up the church, we are literally working against God. Si trabajamos en contra de las personas que forman la iglesia, estamos literalmente trabajando en contra de Dios. Think what happened in Acts chapter 9. Piensa en lo que pasó en Hechos capítulo 9. What is Saul doing? ¿Qué está haciendo Saulo? He's persecuting the church. Persigue a la iglesia. What does Jesus say to him? ¿Y qué le dice Jesús a él? Jesus did not say, Saul, Saul, why do you persecute the church? Jesús no dijo, Saulo, Saulo, ¿por qué persigues a la iglesia? He said, Saul, Saul, why do you persecute me? Le dijo, Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues a mí? You know, once we understand that the church is the sanctuary, the dwelling place of the Spirit of God, Sabes, una vez que entendemos que la iglesia es el santuario, la morada del Espíritu de Dios, then first of all, we don't have to defend the church ever anymore. entonces, en primer lugar, ya no tenemos que defender a la iglesia nunca más. It's not a man's church, it's God's church. No es la iglesia de un hombre, es la iglesia de Dios. But the other thing is we have to treat the church with deep love, care, and honor. Pero lo otro que tenemos que hacer es tratar a la iglesia con profundo amor, cuidado y honor. Remember, when I talk about the church, I'm not talking about a denomination. I'm not talking about the Baptist church or the Pentecostal church or the church in your town that you go to. Recuerda, cuando estoy hablando de la iglesia, no estoy hablando de una denominación, no estoy hablando de la Iglesia Bautista o la Iglesia Pentecostal o la iglesia de tu ciudad a la que vas. I'm talking about the people that are built together to make up the sanctuary of God. Estoy hablando de las personas que se construyen juntos para formar el santuario de Dios. They are a holy dwelling place of God. Son una santa morada de Dios. And we have to love and honor the church. That means we have to love and honor people. Y tenemos que amar y honrar a la iglesia. Eso significa que tenemos que amar y honrar a la gente. If you go against the people of God, you are going against God, and God is going to defend himself. Si vas contra el pueblo de Dios, vas contra Dios y Dios se va a defender. If you would understand that, first of all, we would worry much less who persecutes us. Si quieres entender eso, en primer lugar te preocuparías mucho menos de quién nos persigue. Because we would know we don't have to defend ourselves. That's the job of the one who we belong to. Porque sabríamos que no tenemos que defendernos. Ese es el trabajo de aquel a quien pertenecemos. I had a lengthy conversation with one of my spiritual children the other day. El otro día tuve una larga conversación con uno de mis hijos espirituales. I had a long conversation. Tuve una larga conversación. And she's a lady, a female. Y ella es una dama, una mujer. And they're a couple, husband and wife, wonderful people. Y ellos son una pareja, esposo y esposa, gente maravillosa. And you know, we came to the subject of what do you do when people lie about you? Y sabes, llegamos a este tema de ¿qué haces cuando la gente miente sobre ti? In their country, there is a person that is spreading terrible lies about them. En su país hay una persona que está difundiendo terribles mentiras sobre ellos. And I said, you do nothing. Y yo les dije, no haces nada. You don't defend yourself. No te defiendes. What? I don't defend myself? ¿Que no me defienda? No, of course not. No, claro que no. Look, if I am part of the church and if somebody's trying to destroy the church, why am I worried? Mira, si soy parte de la iglesia y si alguien está tratando de destruir la iglesia, ¿por qué estoy preocupado? I'm only worried if I don't understand that it's
God's sanctuary, God's church. Solo estoy preocupado si no entiendo que es el santuario de Dios, la iglesia de Dios. If I personally am God's and people are trying to talk bad about me, well, they're actually talking bad about God. So why do I have to worry about this? Si yo personalmente soy de Dios y la gente está tratando de hablar mal de mí, bueno, en realidad están hablando mal de Dios. Entonces, ¿por qué tengo que preocuparme por esto? So we need to understand that you cannot separate God from the church. Those two are inseparable. Así que tenemos que entender que no se puede separar a Dios de la iglesia, los dos son inseparables. So now we can come to peace, but we also understand the power of the church. Así que ahora podemos tener paz, pero también entendemos el poder de la iglesia. You know, I wish that the church would understand who she is and rise up in her authority and in her power. Sabes, desearía que la iglesia entendiera quién es y se levantara en autoridad y en poder. Then we would see that the Spirit of God is constantly expressing himself through his people. Entonces veríamos que el Espíritu de Dios se expresa constantemente a través de su pueblo. I always find it a little kind of sad Siempre me parece un poco triste when leaders of churches have to defend the church. cuando los líderes de las iglesias tienen que defender a la iglesia. You know, like, you have to agree with us, you have to be with us, you have to do this and that with us, otherwise you're not loyal. Ya sabes, como tienes que estar de acuerdo con nosotros, tienes que estar con nosotros, tienes que hacer esto y aquello, porque de lo contrario no eres leal. You know, I believe these things happen because we don't really understand what the church is all about. Sabes, creo que estas cosas pasan porque no entendemos realmente lo que es la iglesia. If I truly understand it's God's sanctuary, then I have to be loyal to the Spirit of God, not to anybody else. Si realmente entiendo que es el santuario de Dios, entonces tengo que ser leal al Espíritu de Dios, no a nadie más. And if everybody in the church is loyal to the Spirit of God and to Jesus Christ, Y si todos en la iglesia son leales al Espíritu de Dios y a Jesucristo, and then other people attack this church and try to destroy it, why do we worry about that? y luego otras personas atacan esta iglesia y tratan de destruirla, entonces ¿por qué nos preocupamos por eso? If you study church history, under persecution, the church was most powerful. Si estudias la historia de la iglesia bajo persecución, la iglesia fue la más poderosa. It's his church. Es su iglesia. I believe that he is raising up his true church, Creo que Él está levantando su verdadera iglesia, a beautiful dwelling place of his Spirit una hermosa morada de su Espíritu, that will express himself wherever the church meets together. que se expresará allí donde la iglesia se reúna. And that's what we are part of. Y de eso formamos parte. Are you allowing him to build you like this? ¿Le permites que te construya así? I will see you tomorrow. Nos vemos hasta mañana.